Liu nak matakon kén tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon kén tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wénten sing alih tunggil odalan napi adnyanya jeg rereh drama. Para sesepuh tiang tan ya maan penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiangé, prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Yakin. Jaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penontoné. Titi lulit, ya ham. Pidan ada suling sedih, penontoné ngeling milu sigsigan. Waktu ni tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang mabeli. Pang tawang kéngkén drama gong. Mara mau nyunyi suling, ih, lulit. Ngeling putiné kedék panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang bu ngelah dilakoni perak. Perak, perak. Cewek. Petruk tu ni uyut. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Ini bapaknya. Abian senter. Mainang, Dik, mainang, Dik. Mainang, Dik, mik. Né grogi ngigel tumbén. Sing nyalang, kapa-kapa luas. Kano kapa ngalih sing ada. Ba ya kapa ngigel, jani mumpung ngigel dini. Ba ya tawang grogi tumbén ngigel, né ngudang ngigel nganggon kaos kaki ngenah. Gén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudné kan? Cai gelem matan ciné usak. Ngudang cang gelem éngkén? Ya sing matan ciné usak, ada kulit batis orang cikos. Oh, kulit. Nah, ngomong ci mumpung hidup. Sing kadéna kaos kaki, ujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang matakon kén cai. Éngkén? Cang saja selem. Mula selem nyén sing nawang. Masa putih orang tuh artiné mau fitnah artiné. Nah, cang matakon kén cai. Éngkén? Kén saktiané selem kéné putih. Jelas saktiané putih, putihné suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing gunggun cang. Éngkén? Nu saktiané selem. Adi bani depan umum sing orang selem sakti? Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Men? Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Amah ya. Cang pragina di Bali tamplik sepur kan, sing kaén. Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wah, iya. Ngoyong, ngoyong. Ngena pragina wayah, katos kulit. Nah. Ngudiang dong, ngudiang, ngudiang. HP-né munyi. Ini pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan ada sombong. Di kalangané, bela di kalangané anu. Nyanan mati deh timpalé. Tulungan. Bah. Nah, angkat nih. Angkat. Éngkén sih? Om Swastiastu. Ah. Ah. Udah masih ngocok, kata nak éngkén. Adi sing ada ginjal ini. Sing ada sinyal. Hah? Sinyal. Oh. Lu ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang cacah milu. Peta kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betua kaé Imang ke dalam puri milu kénten. Nggih, nggih. Cang, Akéh nonton, masyarakat masih antusias, rindu dengan drama gong gitu. Nggih. Maaf nyén né. Né jelema peler. Né nu ngelak-ngelakin ati di Art Center, ngigel di Art Center, de belogé dengan depan umum lem lengah. Ada HP idup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén ba tawang mara ngomong. Oh. Lembur liung ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki? Oh, Mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk deh, Nyai. Awak jeneng kakah cara dongkang ma Mama. Adi cai répot. Engkén? Anak cang lah kurenané. Engkén, Mak? Mama kondén pupuk. Hah? Engkén, Mak? Ih, Ngurah. Sing ada mulih. Mak, Mak, alih malu pedalem ya nyanannya ya ke mulih nyan tu, Mak. Kalau di diana ya, Mak. Ra, Ra, Ra. I Ngurah tu cucun ciné apa panak ci? Ci. Man? Cicing cang. Jelema soh. Oh, ci. Oh, cicing ciné. I Ngurah. Kurenan ciné. I Jantuk. Tadi longan adan kuluk kan kurenan. Beda ya. Oh, kurenan ci Jantuk. Jantuk. Kuluké Ngurah. Ngurah. Makecing ngubuh bangkung. Ngubuh. Nyadané. Déwi. Bangkung Déwi. Engkén, Mak? Nah, maksud ngayak kan mulih ngléklék ke kafé. Nyén ngubuh barang rongsokan. Takonin ba mama engkén. Mak. Ba mama. Mama lu, Mak, dong anca papa. Mama sing maem nyanan kumat penyakit mama nyang. Sakit mah gitu. Tuh. Tuh, sakit mama. Engkén, Mak? Darang nasi. Ngudiang to takonang. To bé gerangé beten kekebé, Mak. Lemu ngawag, lemu ngawag. Ada mama ngaba bé gerang. Ada makejang mama ngaba bé tutu. Engkén, Mak? Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Nah. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Mwah. Iya, ning orto rago nelek ning. Halo. Ah? Ngene. Iya. Lemu sing ngelah etika, estetika harus ngelah di pragina ngawag ada dengkik-dengkik di depan umum ngangkat HP. Leh. Halus, ah. Si halus, ah. Nah, halus bisa, Cang. Bang, oh. Rengas bisa. Bang halus. Woi, sing ya halus gitu maksud cang, jelema leng. Bakal beli, Cang. Ya. Oh, cek, kanan ada. Swastiastu. Om Swastiastu. Adi buat meneh ada hujan. Halo. Swastiastu. Adi sing masaut? HP mati nih. Sangkal ci da ngugu HP. Jelema ngawag HP mati jak ngorta. Sangkal mani-mani da ngugu HP, tawang ci HP. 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 Engkén? Harapan palsu. Jani kéné nih. Artiné ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini balik sih. Oh, yang alus gini nih. Oh. Yang ngaokin. Nah, nah. Dramané mula kéné-kéné, benang-benang kéné ngoyong. Hah? Dadi cang ditu ngoyong dadi. Yén ditu, yén sing benang kan bungit itu lakon. Oh, pragina mara ibi. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak belewat. Né ngudiang tabuh menék bia, Bang. Boya tawang né pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklek pragina tua angklung gamelan. Né pragina soléh da ya milin san tabuh. Apa ya gamelan daripada Cang dadi pragina. Engkén? Sing memilin tabuh. Men ngudiang pada tabuh cak igelang ya bedik ibuné, engkén? Igelang tabuh. Tabuh apa to? Ané mara to. Hah? Tabuh angklung bejelas. Tabuh angklung? Benar. Yén angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh anggo ben angklungé kéngkén pantesné? Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang? Engkén? Dibi calonarang, men kéngkén bangkéné. Ngigel tegena kén masyarakaté. Pang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mani puan, don nampilang drama legend nah. Men? Calonarang adang. Kan gong bangsat iba. Anda tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngeleklek angklung berarti ngadakang pragina kengelan bangké to. Sing. Sai mena kéngkén. Sing ya kéto. Men? Nak onyang ida daniné kangen. Kangen ya? Kangen kenci. Makané rauh, mara gén tongosné payas mara tekup. Wih, ibu-ibuké konyang aba api, Pétruk, foto. Terus saja. Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video amat, aduh. Duh, Kak Pétruk tumbén tepuk nu hidup kan pematir. Pétruk. Men? Engkén? Kadéna bemati. Bemati. Makané kesiap, kadéna atmené mai ini. Yén cang ketemu dengan penonton, pencinta drama gong legend, sing ja atmané kenyataannya, saya masih mohon doanya semua pada para penonton, biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini, cung orang atma. Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Wah, bungut traktor bedikin ngomong dah. Dong masalah. Apa kén? Men angklung? Men? Ini timpal cangé né. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Wih, yén sing ada legend-legend nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di Tulun, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda, tapi jangan demikian sama orang tua. Mara ngeleklek nak tua. Ini aget nih. Nyén kadén panitiané sing tawang. Tumbén, wéh, PKB sing taén tampil cang tumbén jani, wéh. Iring drama gong, sisan-sisané jani hidup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramanya kalau bangkit. Pasti. Oh, bangkit karena? Pasti bangkit. Tapi ada petakon, Jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu hidup. Ngaduh, guys, sing bani nyawab. Makané matakon kencang. Yang bani, hah? Melang ke gong. Hah? Ke gong, melang yang dukunglah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju. Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot kan ci sebet cang. Hah? Gamelan angklung, calonarang mani puan, dot drama. Woi. Legend ada drama, lah drama-drama ni sisan-sisan hidup. Wah. Dia calonarang ada. Udah masih calonarang. Cang sing sebet. Saya takut. Alih. Liak abian kapas. Liak Sanur. Waduh. Aku udah ada liak. Waduh punya. Sing ja punya. Man? Dorang punya nak tua ngomong. Marah. Mumpung kesempatan tampil, jani pengedeng penelah cangé dadi pragina. Undang cang léak, aku da léak. Dong orang léak mara melajah, mai jani. Amah I Pétruk. Ampura pamedek, hé. Ampunang tiang niki kang makta sesabukan ten wénten. Tiang jelema Bangli jak ama molos kén pang taén pakamah ke léak. Jak kalih, aku da léak. Tang-tang mai jani. Ngayah cang di Art Center pang taén amah léak pok. Sing ya amah léak, kadén ci belog-belog léak Denpasar, kadén belog-belog léak abian Kapas. Adi, adi. Duag-duag léak yén mai seken léak sing ci ama cang ama. Cai ama. Mon. Léak lengeh. Nyén kel ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Ngales ama. Mai léaké cang ama. Nyén ngundang? Ci. Cang undang. Mon. Léak pengeng to. Pengeng nggih. Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja léak wanén. Penelah titiang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wenginé mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang, penelah titiang dadi jelema. Jeg kalih. Léak Badung, léak Denpasar. Waduh. Mai jani, amah I Pétruk. Harus jani mai. Harus jani. Adi harus jani kena? Bani mai léaké. Engkén? Amoné raméné. Sing. Yén cang di raméné bani ngundang di sungai ampura. Né mesti nawang unduk, kéné bang ujang ke mengundang léak drama gong, nah ngawag. Bé yang kéto tu ngundang. Eh, penabuh melajah mani puan ah. Da penabuh peliang tu. Men? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kala dituané nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Bener. Di kedituané demen magambar. Ini sekala. Ah, yang jelema pas di lemah nu hidup demen ngigel, di subané sing nu di kala dituan nak ngigel masih. Apa-apaan to? Benar, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, bendan sing du ngigel drama. Pasti to. Oh, contoh waktu Contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, to, Bo. Makejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ni di jeroan ngigel drama ngantorang ngayah. Biasa to. Wah, ni bobo melinggih konyang to. Almarhum sugra titiang gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dadak. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bo MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Mancung kejang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangannya I Pétruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalam puriné karena sing ada aja ngigel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Mari sekan matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesu yéh, cing ujang bungut pesu yéh. Sing ada ganjel né. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenaan kayun, bénjang titiang berangkat ke dalam puri. Lédang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna sing, sing. Sekel ring kayun. Nyak mati to. Nyak, udang sing. Men apa idin cing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing, cang ajin cu ling widan masa sing idin apa? Sing, cang sing ide apa? Nah, pang luung pajalan. Kalau pang luung pajalan cangé, Hah? Luah cang ke dalam puri, hah? Pang sing paling pajalan cangé. Tulung atuang cang kemunah. Engkén mendep. Jelema beler. Ada gitu nih. Ngujang ci mati majakan ci mati mati kén. Yén cang umpama mati, kan di dalam puri paling kéweh matén cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati kén, karena di dalam puri ci ngerah orang dalam ditu. Badung ngurusang situ begini mati kan. Wah, akhirnya mara teka mai truk. Yén cang nyén tawang cang. Dolar ci lah timpal, dadap kiul ci, konyak ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bena drama gong legend, ngaé masalah, cang mati majakan, cai ngajakang cang, painggalan bangka, kéngkén kena cai. Pang sing ada ngelikadin pejalan cai ni. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak tua ngomong, da pelih kang cang. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Inggih. Inggih, ada sini. Jak cai mijaga. Apa kaya kang? Ketemu jani drama lansia. Sing, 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 sing. Ngajak nyamuk ya kan? Apa ujungnya, Ci? Ujung pangkal? Cang ada kawan pang mati? Nih. Blauk. Blauk. Jelema benar tuh. Ada kawan mati nih. Eh, nak metakon kan? Metakon, Ci. Apa yang metakon berarti ngatakan mendoakan tanpa yang bakal. Orang siap. Udah siap kayak gitu. Eh, ngoyo, ngoyo. Mati kan. Ngoyo, oi. Oi.